E-barzh ar circonscription-mañ n'eus bet nemedon o 'n em brezantiñ evit an UDB e-barzh ar circonscription-mañ e bloavezh 81. Hag d'ar poent-se, Sant-Egoneg a vote gant Lesneven. Se a oa drol, peogwir penaos e veze lakaet an dud da votiñ. Amañ oa Morlaix 2. Setu 'barzh circonscription Morlaix 2 a oa Sant-Egoneg, Landivicho, Ploueskad, Plouziri, sede ar Roc'h Morvan betek Landerne, Daoulaz, Plougastell ha Rumengol. Voilà, hag e Rumengol 'm eus bet nemet ur wezh. Hag emaon tav en em c'houlenn met piv an hini 'neus votet evidon. Rumengol, ha da c'houde eo bet staget er ar Faou hag e votet gant, gant an dud all. Mais bremañ forzh penaos, da c'houde, se oa 81, bloavezh 81, hag e bloavezh eizh ha 86 ho peus soñj ben oa bet oa engavet ur majorite nevez er Gramm goude pemp bloaz. Ha eo bet peogwir oa bet cheñchet ar mod da votiñ oa bet lakaet da proportionnel. Ha pa engavet neuze e bloavezh 88 an aotrou Pasqua gant e zizalh en deus aze klak gwelet penaos ober met gwir an dra-se zo gwir ha setu eo bet tennet deus kanton an Uhelgoad a oa a-raok gant Montroulez a bet lakaet gant Eusa Ouesañ hag eo Sant-Egoneg a zo bet stag d'er Montroulez met amañ dans circonscription Montroulez a deue se oa ivez a deue betek Gwitevede Kleder Ha deus un tu all e veze laosket e-lec'h m'edo Charles Miossec, oa bet laosket e circonscription evitañ, ha ni a re an dro Sizun, voilà, betek Plouziri e betek ar Roc'h-Morvan. Voilà. Setu penaos e vez lakaet, penaos e vez klasket kempouez Kempouez an dud. Setu se zo a bep tro e vez graet, hein, e vez, e vez graet e-giz-se. Ha setu neuze da c'houde ben, e bloavezh 83 pa oa bet krog gant ar votadegoù kêr, ben, hon eus soñjet ben, perak hein, vije ket graet an dra-se e Sant-Egoneg. Bon, hag da poent-se e oa ar c'hiz, hon eus graet ur klasket lakaat war renk ul listenn a oa ben e-giz ma veze graet partout, Union de la Gauche, Sant-Egoneg bez zo lod o deus ket kousket 'pad dek 'pad dek dervezh. Da soñjal n'eo ket posupl, n'eo ket lakaet. Bon, setu me etre ar youl d'ober ha da c'houde gellet ober a zo bet un afer all. Voilà.